Hello, welcome back to my channel. It's your boy Richest, and if you are here on my channel for the first time, please don't forget to subscribe, ring that bell notification down below so that every time I post a video, you will be alerted first. And please don't forget to like and comment on my video. So today I've got a very special video, and before I get into the video that I have for you for today, I would like to say thank you very much for 50,000 subscribers. Natotela sana, nshalechetekela. So akutambeni ama video pa channel yandi, comment on my videos, like my videos. Anytime soon I'll make a big announcement of giving away free talk time. So stick to this channel filya fine mwaila ine, so that na imwe mwaumfwako bwino as I had promised. The first thing that I'm going to talk about in the video for today is that Mutale Mwanza exposed and roasted again by a lady known as Musamba Chama. Mwaishwa. Musamba Chama, if I read narrate story yako ari andokwe bati Musamba Chama had a Facebook account, then Mutale Mwanza reported her Facebook account because she supports UPND. Mutale Mwanza supporta PF. Mama nenefi adelando Musamba Chama oba reportere page yako. So Musamba Chama was very much upset with what Mutale Mwanza did, and she decided to start exposing Mutale Mwanza. Mwaishba pafintu fya kwa tefe ta kwa ta kwa tefe ashani. Tatura mfapo response ili yonso kufuma kuri Mutale Mwanza. Mutale Mwanza ali quiet, but uyu mugeo alelanda, achili alelanda. So she made a new video exposing Mutale Mwanza more and more. Mwaishba. So I would like to show you the video of Musamba Chama roasting and exposing Mutale Mwanza. Watch the video. I'm told that in the MM Nation, you are looking for me. To my surrogates, to our MM Nation, you are looking for me. Right now, in the TGI Fridays. Left and join. So, eine Musamba. Eine Musamba. Ndefa mwise. Ndefa mwise to MM Nation, to Puboto, to send Mutale Mwanza kwati. Nashani. Inenda chita manage. Ndachita manage mwana. Amisa Maboto. Diamond is baby mother. Pakabata kwata 8 million. It's my advice. If you strip, remain stripping. Don't involve yourself in politics. Otherwise, I'll take you down. Okay? I have nothing personal against Mutale Mwanza. But the minute she started using HFM, the minute she started using other politicians to bring her in the down Nabatonga, I had her. And I'll finish her. You don't play with me. Let her repent. Abananko bali repent. Ali started to repent. Mili ali started to repent. She will equally repent with me. Uria Mutale uria. Li ule fiem. Li ule fiem. Alashta, alashta blackmail wa Edgar. Alashta blackmail wa ba, ba IG. Vengi fiem alashta blackmail. Mulela ndati mpofya phone ya chipaiwe. Phone ya ndini 1000. iPhone Pro Max. Maybe I just need to learn the settings. Okay, bye chema tumpa sana. Huh? Dio Mutale is in millions. Kelly Mutale compared to me, a co-owner of a car hire company, one of the best in Zambia. I've got 4 houses in Livingstone, 2 houses in Minwood. I'm building Kunyukasama. I've got a farm in a 20-acre Kubaluba. If I sold today all my property. So, after August, can you catch apologize? Tatutwala maule, tatutwala maule ku State House so that bakona ule ba president besu. Ba HH tabakwata chibere shino tuputula. Ba ishiba fya bakashibabo. Eh? So that mukale bashita blackmail. Tulefwa echalo ichamu chinshi tatulefwa maule kwata tiyo Sarafina filafina tiyo ba muloking up pali over Mutale. Nishi mwana wako nalwala. Ala chali nkali pechira chiena. And that's the target. Mostly to the fiashi. Ngoli mufiashi nga wali mwefe chifunfu ikafye. Eh? Just because she reviewed that she latenga ndashaka kwa chitapozi. Ila motoka ya Mungu chende. Era imo mula mutina bonse. Ba Alice bala mutina, ba Mili bala mutina. So the other news that I have for you for today is that Muzo is back in LSK Chingola, ukwasangwa ku Chingola kuli King Deza, businessman King Deza, na ku Lusaka. Okay, so Makitu had made an announcement that they are going to bring back Muzo aka Alfonso from Kasama to Lusaka so that he can undergo some therapy and detoxing. Mwaishiba Makitu ajande fena ajande muli video yafuminepo. So King Deza ali amusenda Muzo apanomba. Muzo ali mumino yabena King Deza. King Deza is the one managing Muzo aka Alfonso. Okay, so the main news that I have for you for today is that Slap D signs a $1 million deal. Nangu tatwebele nangu natweba, but Slap D eyo asign a $1 million deal with 1xBet. Slap D, King Diesel, is the official brand ambassador of 1xBet. It's a very huge deal, my guys. 1xBet is one of the biggest betting companies in the world. Its revenue is estimated to be around $2 billion annually. 1xBet is the official partner of FC Barcelona and some other big teams in Europe. But Slap D bamusainisha deal, which means that Slap D is getting a lot of money from the deal. Mwaishiba. Abambi apost at 1xBet, no 1xBet, my partner, tema ambassador, but Slap D is the official ambassador of 1xBet. And I would like to show you the video of Slap D being signed as the official brand ambassador of 1xBet. Mwaishiba. Watch the video. You are going to sing a song for me. Just know. Eh? Okay, hi. Hi, how are you doing? There's a song coming in my name. Sadly, I was stuck in traffic and came over here late, so apologies for that before we start. Well, to be partnering with 1xBet is a big deal for me. It's a really huge deal because this is one of the biggest brands, betting companies internationally. What this means to me is growth because I love sports. What this means to me is growth as a musician. What this means to me is growth for the music industry in Zambia. So this partnership goes beyond just me placing a bet on 1xBet. It surrounds everything. So honestly, from the bottom of my heart, this means a lot, and this is a great opportunity for us to do great things together. In a nutshell, I'm really pleased and honored to be partnering with 1xBet, one of the biggest betting companies in the world. All right. Since you've apologized, you need to make up for it, man. We need some bars. I'm a rapper too, but I also do. So you need to do this freestyle for us. Aren't you in agreement with me? What? You in agreement with me, right? Yeah, he needs to make up for this. Okay, so this is the video that I had for you for today. Thank you for watching my video, and please don't forget to subscribe. Ring that bell notification down below so that every time I post a video, you will be alerted first. And please don't forget to like and comment on my video. Bye bye. It's your boy, Richest. Shout out to Bena Likwapo, Abena Aleni, Abena Emmanuel Mwanza, James Apo, SG Twami Mona. Peace.